Hola a todo el mundo, aquí os comentado una nueva serie para el canal que va a ser Stubbs de Zombie. Es un juego un tanto extraño, he hecho una prueba a ver qué tal se veía y todo, y bastante curioso y gracioso. Y creo que va a ser un cambio novedoso para el canal. Así que venga, vamos a ello, vamos a darle un jugador, nueva partida. Dificultad vamos a poner normal, para que queremos divertirnos, no queremos sufrir en exceso. Y vamos a ello. Dateline, Pennsylvania, where one city has entered the 21st century 50 years ahead of schedule. Welcome to Punch Bowl, a city built for the space age. Here in Punch Bowl, experimental science and state-of-the-art technology create a futuristic paradise the likes of which have never been seen. This is a city unlike Un segundo, vamos a comprobar que se esté. Vale, ya está. any other, free of crime, pollution, poverty, and other urban blights. Menial labor is a thing of the past, thanks to all the robots who keep Punch Bowl running like clockwork. People can't stop talking about it, and why should they? Punch Bowl is a model of good old American ingenuity, much of it developed by famed scientist Dr. Herman Y., now a naturalized American citizen working for the good guys. But who's funding this fantastic foray into futurism? Why, none other than billionaire playboy industrialist Andrew Munday. America's favorite rags-to-riches story is the visionary who's calling the shots in this town. At the grand opening ceremony this morning, the world's richest man had this to say. Here in Punch Bowl, for the first time in human history, life is what it was meant to be, free of all unpleasantness. Why, someday the entire world will be like Punch Bowl, but for now, it stands alone, a beacon of purity and human potential in a world of social upheaval and moral turpitude. Bold words from a bold man. But perhaps the only thing more unlikely than this orphan's rise to fame and fortune is the city he's built, where everyone is invited to drink their fill of the future, and no one has a care in the world. Oh my goodness! Toma para dentro la línea. Get your hands off my weenie! Good morning. Is everything okay? He stole my hot dog! Well, that wasn't very nice. Stealing isn't allowed in Punch Bowl. You'll have to give it back. ¿Cómo fetada? If you'd like something to eat, I can show you one of Punch Bowl's many fine dining establishments. Yeah, go eat something else, jerk! Go on, get out of here! Vale, nosotros somos este He zombie. stole my hot dog! Pues toma la bofetada. Oh my goodness! Oh my! Looks like he's having some kind of brain seizure. We'd better find some way of relieving the pressure in his head. Ah, vale, yo sí que se la arreglo, Mira, se hace así. Ñam, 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 ñam. Qué rico. I think Wow, you sure calmed him down. He's not even twitching anymore. Hombre, tampoco se mueve. Oh, silly me. I haven't even introduced myself. I'm a guide bot, here to provide any information you might need during your stay in our fair city. Would you like the full tour? Claro. Oh, come on. I can tell by the look on your face. You're gonna love Punch Bowl. Follow me. We've got so much to see. A ver, si me puedo comer más gente, yo me apunto, I've Venga, got a vámonos. whole data tape filled with 640 kilobytes of fun facts about Punch Madre Bowl. mía. It'll take us a few hours to get through the whole thing. Why don't we just walk around a bit so you get around pretty well for someone with a gaping hole in his stomach? If you like, we can visit Punch Bowl General Hospital and have that looked at. Oh, but there's so much to see first. Come along. A ver, entonces tenía que verificar mi salud antes de ver cosas, pero bueno, está bien, ya que soy un There zombie. seems to be some kind of commotion down the street. Never a dull moment in Punch Bowl. Let's go have a look. Pues venga, vamos a mirar, ¿qué pasa? A ver. Good morning, officers. Be quiet, Guidebot. All right, buddy, you're coming with us. But officer, we just started the tour. The tour's over. We don't want a sick bum in an ugly tie walking around on opening day stinking up the place. Nor do we actually want to touch that guy. Ugh. Exactly. So we're just gonna stand here nice and quiet. And you are gonna get in the back of the squad car. And we'll all be happy. Well, I won't be happy. We're waiting. Tap, tap, tap. Ajá. I guess you don't have any choice. Bueno, pues nada, Let's es not que me make suba, this ¿no? Pues yo me subo. Funny. Qué rico, uno. Espera, que viene segundo. What the? ¡Hala! Ya está, ya me he subido.
Sigamos. Ya, ese espabila. Rápido. Freeze! Don't move! You're surrounded! Ahora, estamos rodeados. What is it? Oh, I see. You've got gas. I'll just head over here for a minute while you, relieve the pressure. All right, buddy, you're going downtown. Pues toma pedo. ¡A por ellos! ¡A coméroslos! Tío. Un batido de cerebro. Suelo. Have you thought about changing your diet? You really should. Hala, ya estamos todos. Vámonos. Ahora, ¿qué hacemos? Venga. Oh, we'll never get anywhere unless you push those fellas out of the way. Walk up behind one of them. Vale. Now give them a gentle shove in the right Da direction. coño. Wonderful. Now we can continue the tour. Vale, venga, a ver si esta no se buguea. Podemos acabarlo. Why don't you call your new friends over? First, stand perfectly still and transfix them with your steely gaze. Vale. Si los estoy mirando. Now purse those lips and Vale. whistle. Well Conmigo, done. vamos. They're heading right over. Vale, venga, esta vez lo hemos conseguido. A seguir. Now, Vale. we still have a lot to see, and I don't want you collapsing of exhaustion before the tour ends. So if you feel tired or winded or in agonizing pain because someone just ran up and slugged you for no reason, Hostia, qué guantazo. then feel free to take a few seconds to relax and recuperate. You'll feel much better after a few deep breaths. All right? Excellent. Joder. I'll be over by the gate when you're ready to tour the green. Acabamos, que aquí los médicos son instantáneos, ¿no? Bueno, venga, conmigo. Mira qué felices son corriendo, en libertad. Ten cuidado, te come cerebros. Me gusta tu idea. ¡Al ataque! Eating my soul. Eating brains Mira, un is cerebro. strictly Venga, vamos. Daddy-o. I'm too young to Ven pa' aquí. die. Chillas como una niña. ¡Hala, afuera! I want to die. I want to graduate and go Ven to one aquí. college. Cerebro. Ese es para spoiler a los zombies. Toca fuera de todo. Why me? Tú también, cerebro. Qué rico. Ahí tenemos un poli, vamos por él. Ay, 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 ay. I see one of them. Eso duele, cabrones. I see another one. I'll show you what. Toma, toma. Toma. Te muerdo. Ahí a ver los zombies por el otro lado. Vamos a cubrirles. Toma, toma. Te muerdo. Otro menos. ¿Qué pasa? Ven aquí, hombre. Adentro. Evil creep. Vamos, zombies, coméroslos a todos. I'm too young to die. A por los dos que quedan. This is one of the many scenic streets. Pobrecito, a ver si le han arrancado el brazo y la cabeza. Muy bien, así me gusta. Tenemos que tomar la plaza, vamos. ¡Al ataque! ¡A por ellos! Toma, toma, toma. ¿Por qué voy? Venga, sigue. A la carga. A tú distraes, venga. Yo distraigo a este. Toma. Comida. Ñam, ñam, ñam. Hala, tomamos por el culo. Seguimos, venga. Vamos, niños. Vale, perfecto, despejado por aquí. Vale, hemos llegado al siguiente punto. Vale, perfecto, saliendo los polis del monorail. Me parece una excelente idea, ¿verdad? Venga, venid, que necesito ayuda. Venga por ellos. Are you getting enough pleasure? Estamos duros.
I'm bringing you in. Toma. Y toma. ¿Te como? ¿Ese es el único gilipollas que está peleando o qué? Toma. Y toma. Y toma. ¿Y cómo? Venga, por él. Vamos tú y yo juntos. ¿Qué coño? Corre un poco más, ¿no? Toma. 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 Hala, cómetelo. Need to make a quick getaway? The punch bowl monorail is the best way to get around the city. Perfecto. Para movernos, venga. Me tengo que escapar de la policía, que soy un zombie listo. También zombies las van liando. This is the chief! What the hell is going on out there? You would not believe the calls we're getting at the station! Help me! Help me! Something's trying to eat my brain! Sounds like a sick dog or something. You boys better lock things down pronto! Mr. Monday wants everything perfect today! Masters, out! Anyone else out of bullets? Yep. Bueno, pues esos de ahí no salen. The monorail is arriving. Please keep clear of the track. Hala, Welcome hemos to salido the todos. fertile crescent biome, where the grass is always greener. Today at the world's most advanced greenhouse, meet me, Ay, que Maggie me he enamorado. Monday. Some folks go for candles. Is What? everything satisfactory, Miss Monday? Yes, Sonny. Sure you don't need anything? A cold drink? No. Cigarette? No. Foot massage? Oh, I'm... What? No, nothing. No, never mind. You're a nice man, Mr. Skegness, but don't you have better things to do than make passes at your employer's mother? I'm just doing my job, Miss Monday. Andrew asked me to look after you, and I'm going to make sure nothing unseemly happens on this wonderful, Sonny. fabulous, Sonny. huge Eyes up here. day. Madre mía. You can only find these melons. So step right up and place your order for a taste of Maggie's melons. They're only here in Punchbowl, Pennsylvania. Better come with me, Miss Monday. This doesn't look like a safe place for you. Perhaps we can go back to my place. Nice try, Mr. Skegness! Won't you heave a couple melons? Ay, solo me siento. No hay más poli. ¿Esto qué es? ¿Esto qué es? ¿Esto para qué sirve? A ver. ¡Que tiene un cañón! ¡Hala! Tira botón como los zombies, que te disparan. ¡Toma! Quita en medio. ¡Vamos, correr, cabrones! ¡Soy un zombie listo! ¡Vamos a ello! ¡Toma! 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 ¡Para ti! ¡Y para ti también! ¡Para ese! ¡Para ti también! ¡Para ti! ¡Para ti! ¡Toma! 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 ¡Fuera! Ahora toma hostia. ¿Puede ser que tenga que meterme por aquí? No. Vale, pues vamos a seguir investigando. Vamos a ello. Está por culo. Por ahí me parece que había un camino, pero bueno, vamos a librarnos de toda la policía. ¡A volar! ¡Banzai! ¡Toma! ¡Por detrás! Espera, un momento, que era broma, ¿vale? Ahora ya va en serio. Toma. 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 ¡A ello! Esto parece que está cerrado. Sigamos. No probable que sea el camino así como sometido, creo. Fuera. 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 A ver. Mira, esto está abierto. Ah, por aquí por donde compañía. ¿Cómo el coño no va a estar abierto? Tiene su gracia que la voz no sea tan potente. Pues es un fertilizador ahora que me suena el nombre. A ver. Por aquí no es. Creo que esa es la salida del nivel.
Estamos ahora. Vale. Y hay poli aún. Vamos por saco. Hay algo. Hostia, otro. Vamos por culo a volar. Quita. Vuela. Mira, aquí hay una puerta. Vamos a mirar si es aquí. ¿Puedo entrar yo? Hostia, sí que puedo, vale, es por aquí. Venga. Uy, mira, un policía de espalda. Esto me lo como. Rico. ¡Ataque! Toma. Toma, a dormir. Venga, vamos. A la carga. Pedo. Lo como. A ti te arranco el brazo. Por la revolución del brazo. Toma con el brazo. Y toma con el brazo. Ven aquí. Ven aquí, te va a cagar. Toma con el brazo. ¿Me queda alguien vivo? ¿Ah, sí? Sí me queda alguien. Bueno, lo coméis, ¿no? Sí, muy bien, así me gusta. Ir a jugar con ese. Voy a darle al botón. Vale, están entrando los zombies. Extras. Perfecto. ¿Lo habéis comido ya? Si te sigue huyendo. Por Dios. Ah, vale, eso lo han comido. Perfecto. Ya hemos tomado la sala de control nosotros. Si es que somos unos zombies muy listos. Aunque lo hago yo todo, en verdad, porque ellos son tontos. Pero bueno, mejor no se lo digamos. Vamos por aquí. Vamos a subirnos a nuestro fertilizador. Y vamos para donde queremos que la salida. Que la hemos visto antes. Yo creo que tiene que ser por ahí. Narices. Ahora por aquí. Sí, debe ser porque está ahí el boli. Toma. Toma. Para el medio. Vamos por culo. Vamos por saco, venga. Hala. Y no dejan salir, vámonos. Antes que venga más poli. Y yo creo que tiene que estar flasheando porque habrán perdido. ¿Cuántos polis habrán perdido ahí con Trabono? Hala, hemos llegado. Y se me escapan. Vaya a cagar. Por ahí no hay nada. ¿Esto qué es? Also, just because some people might not, it may not be the most obvious thing in the game, you might be wondering why Skegness and his men are dressed up like a barbershop quartet. The reason is that Skegness and so on, they are, Skegness is the head of Monday's internal security team, and Monday doesn't really want to walk around with a goon squad all the time looking like the Secret Service. He feels that gives the wrong image. So he has them in incognito, in disguise. And as you can tell by looking at these 6'6", 250 pounds of solid muscle guys, that works out really well. Because most barbershop quartets are pretty buff. That's true, true. And they can, in fact, carry a mean tune. Unlike many steroid abusers, they can sing like angels. Indeed. Ven aquí, cabrón. No huyas. Comida. Hala, venga, otro menos. Sigamos. Sí, ven a pegarme. Toma. Toma. ¿Qué cojones tiene el científico? Va por culo. Toma. Coméroslos. Hostia, que tienen taser ahora. ¿Qué haces pegándole a ese? ¿Te arreglo a ti? Hemos perdido un valiente zombie en el combate. Bueno, sigamos. Tomar granadas de tripas. Vamos por culo. Volar. Ven aquí.
Toma. Comida. Venga, sigamos. Cómetelo. Hay que quemar la gente, venga. Vamos, cómetelo. Ahí, bien. Por ahí. ¿Por aquí algo? Vale, por aquí no iba a hacer nada. Vale, pues por aquí. Ahora por aquí. Ahora por aquí. Sí. Toma, toma. Toma. Hala. Que soy un zombie duro. Tío, ¿le arranca la cabeza? No. Simplemente le he mandado a dormir. De dos guantazos. Vale, vamos por aquí. No se lo espera. ¡Vamos por culo! Toma. Me cago en el láser de los cojones. Mío. Vamos, venga, a flanquearlos. Somos zombies listos. Toma granada. Toma, toma. Toma. Mío. Vamos, venga. Por el otro lado. O sea, pensaba que iba a ser los zombies éramos gilipollas. Si no sabemos flanquear esas cosas. ¿Los habéis cargado? ¡Hala! Genial, les hemos pasado el bloqueo de policías. Vamos, venga, la carga. ¿Habéis ido comiendo a los demás? ¿Tenéis saliendo? Perfecto. Venga, vamos a la carga nosotros. ¿Cómo que la has dado? En toda la cabeza. A la carga, vamos, somos duros. Toma. Toma. Ven aquí. Toma. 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 Comida. Sigamos, venga. In the second half of this level, we also introduce one of Stubbs' most powerful abilities, and that's his gut grenade. The story behind the gut grenade is that, you know, while Stubbs doesn't have guns or lasers or anything in his own disposal, it was important for us to be able to give Stubbs some attack to attack these ranged enemies. So he pulls out one of his festering wounds and chucks it at one of the great things about Stubbs, the thing that reanimated Stubbs, the process by which he became a zombie, is that it actually allows him to regrow certain portions of his anatomy that might disappear over the course of an average zombie adventure. Like a hand or an internal organ. Comida. Fuera. Granada. Por saco. Venga, vamos. Por ellos. Seguir al ataque. Tienen que perder sus números. Muy bien. Venga, vamos, no les dejéis subir. Quita. Ven aquí. Vamos, venga, a la carga. Están perdiendo sus filas ellos. Mira lo que hago a tu primo. Qué rico. Ven aquí. Adentro. Venga, vamos. La revolución de los zombies. Quita. Suban aquí. Qué rico los dos. Venga. Vamos. Ven aquí. Toma. Claro que te como. Cago en... El taser de los huevos, ven aquí. Vamos por saco otro. Venga, vamos, que hay que infectarlo todo. Tenemos más comentarios, pero... que son muy molestos. O sea, nos anulan mucho del gameplay. O sea, ¿qué pasando?
va a chocotar las bofes y eso. Y tal. Y bueno, eso, o sea, tienen los comentarios del diseñador del juego que lo tienes en el mapa. Pero no son muy difíciles de ver, ya lo habéis visto. Yo supongo que primero. Comida. A ver, ahora qué pasa. Ahora hemos llegado. Oh, una bolita de nieve. Ah, toma por culo. The Galde. The Dead Walk. Oh, mighty voices in my head, I'll never doubt you again. The commies have infiltrated this country so completely that even the dead have turned against us. Well, the Quaker State Irregulars ain't going without a fight. Vamos a ver la policía qué hace ante nuestra querida situación. Bueno, parece que todavía está bien todo. No llevamos la infestación de zombies. Good morning, Pumpbud. Fill her up? Yeah, but make it snappy. We're in the middle of a zombie holocaust. Okie dokie, 1 tank of extra leaded coming right up. I'm not sure I have enough cash to cover. Oh, never you mind, sir. It's on the house. Oh, there's no need for that. Oh, it's my pleasure, officers. My pleasure. Hey, what? Want me to look under the hood? No, I need to use the restroom. Oh, it's round the back. Yeah, go ahead. I'll try to keep her with the car. Boy, you know, it's a good thing you stopped by, officer. There's been a bit of lawlessness this afternoon. Tell me about it. Strangest thing, this gentleman, a very ill one by the look of it. Wait a minute. Clean skin, festering wound in his guts, ugly tie. I'm never gonna get used to seeing that. Huh. Ain't that a kick in the head? Ay, delicioso. Nada. What's that? Ah, la estación de policía, anda, que somos superdotados. Hola. Bueno, mientras se escucha ahí un chillo de fondo de alguien que ha decidido que ir a prisión era muy malo para él, vamos a dejar aquí este gameplay. Así que nos vemos en el siguiente gameplay. Chao, chao.